Croeso i Gaban y chwarelwyr! Mae'r chwarelwyr yn gwrando ar ddyn yn canu, yn barddoni neu yn darllen y papur newydd yn uchel. Mae'r Caban yn wreiddiol i'r chwarel, dydy'r amgueddfa heb newid dim ohono. Ar y minciau hirion yma, roedd y chwarelwyr yn eistedd i gael eu cinio. Dyma lun o'r chwarelwyr yn bwyta eu cinio. Dyma rai o'r chwarelwyr yn eistedd yn agos i'r ffwntan. Roedd y ffwntan yn llawn dŵr poeth a oedd yn berwi'r dŵr i wneud paneidiau'r chwarelwyr. Dyma'r hogia mwynhau. Dyma sut mae'r Caban yn edrych yn yr amgueddfa heddiw. Fan hyn byddai'r hen chwarelwyr yn eistedd, byddai'r chwarelwyr ifanc yn eistedd yn bellach o'r ffwntan. Dyma ddillad y chwarelwyr sydd yno ers i'r chwarel gau. Dyma nhw yn cael eu eisteddfod fechan. Ddoe a heddiw. Dewch draw i'n gweld!